ionta tábhachtach, coinníonn sé achan rud beag. Ní stopann Timthriall an Uisce riamh, ná gan éí warthú an domhain. Bíonn na Weatherbies gcónaí ag bogadh, an Uisce ar fud an domhain. Téann taise in airde sa spéir is, titeann sé anuas arís. Lonraíonn Gabhán Grian a sholas is tosaíonn an galú Ansin. Éiríonn iontach is tosaíonn an t-aistear Ansin. Gabhann Seán Scamall an taise, agus Ansin an teacht. An Bíonn cóchlú gasan a Uisce atá raile titeann anuas. T-aistear ionta tábhachtach, coinníonn sé achan rud beag. Ní stopann Timthriall an Uisce riamh, ná gan éí warthú an domhain. Bíonn na Weatherbies gcónaí ag bogadh, an Uisce ar fud an domhain. Téann taise in airde sa spéir is, titeann sé anuas arís. Ansin tarlaíonn phrásaíocht, titeann Feargal Fearthainn anuas ón spéir. Ach má bhíonn an teacht ionta fuair an sin, titeann sin níos sneachta anuas. Bailíonn an tuisce sna himneatha, sna lachan na mar is tír. I bhríonn Timthriall an Uisce dé lá is tithe, tá sé tábhacht a ditse agus túsa. T-aistear ionta tábhachtach, coinníonn sé achan rud beag. Ní stopann Timthriall an Uisce riamh, ná gan éí warthú an domhain. Bíonn na Weatherbies gcónaí ag bogadh, an Uisce ar fud an domhain. Téann taise in airde sa spéir is, titeann sé anuas arís. Bíonn na Weatherbies gcónaí ag bogadh, an Uisce ar fud an domhain. Téann taise in airde sa spéir is, titeann sé anuas